tänase ürituse avasõnad Sydney olümpiavõitjal ja Riigikogu liikmel aga Erki Noolel. Tere kõigile spordihuvilistele. Täna on ilus päev. Just olime sinna sees, vaatasin hästi palju oli neid medaleid, et teil on väga tihe suvi, sportlik suvi olnud, et loodame, et selline kui vanemate hind on, et laste sportlik hind kasvab iga aasta, et tänasel hetkel ma arvan, et kõige suurem probleem, liikumise probleem ongi see, et lapsed ei taha väga palju liikuda, et vanemad on oma laste jaoks eeskujuks, nii et lapsevanemad kindlasti liiga järjest rohkem ja rohkem oma lapsi spordi juurde. Ja tänasel päeva juures lastele, kes te hakkate jooksma, võtke mõõdukas tempo, et oleks peale ka finisseerimist nägu naelul ja järgmistel kordadele uuesti saaksite jooksma tulla. Kõigile teile väga palju jõudu tänaseks distantsiks. Siin vasakpool kohe näha mõõduke tempo. Väiksed lapsed ilmselt võtavad vähe suurema tempo, nii et head meeleolukselt laupäeva ja loodetavasti järgmine aasta tuleb jooksma teiega koos. Aga enne veel, kui enne väiksemad lähevad rajale ja tervisetundijad panevad ennast valmis, siis meil on veel üks väike tseremoonia läbi viia. Nimelt, umbes kuu aega tagasi toimusid Itaalias ühed võistlused. Need olid üsna tähtsad võistlused, need olid nimelt veteranide orienteerumisel maailma meistrivõistlused. Ja meil on Kohtla-Lõmmel üks mees, kes osalesid võistlustel ja tegi seda väga edukalt. Ma arvan, et ma ei pea lasma teid mõistatada, kes see oli. See oli loomulikult Richard Rooden, kes osales M90 vanuse klassis ja võitis kaks hõbemedalit. Siis, nagu ma ütlesin, veteranide orienteerumise MM-il. Nii et teeme suure aplausi Richardile. Richard, tule siia poole. Ja kuna see on väga märkimisväärne saavutus, siis tänu sellele me kuulutame Richardi 2013. aasta valla aasta tegija. Kohtla-Lõmme valla aasta tegija aastal 2013 Richard Rooden. Palju õnne! Kuna Richard oli parajasti augustis ära, siis meil oli vallapäev selle ajal. Ja vallapäeval ma tänasin ka inimesi, kes on Kohtla-Lõmmele oma suure panuse annud ja üks nendest oled sina, nii et ma annan tagant järele sulle vallapäevadel üle anda mõeldud auhinna ka. Aitäh! Nii, aga sellega on siis hetkel pidulik osa lõppenud. Ja tillujooksel, nagu te teate, liigume nurga taha, kohe saate stardi ning tervisekõndijad panevad ennast valmis kohe, kui tillujooksel on tagasi lähed starti tervisekõndijad.